lé nak teumeunak teungku bak TikTok, bék lé nak teumeunak bak Facebook. Hana seuleusai masalah droe ngon droe teumeunak. Neujak ancam po nyoe, neuancam po jéh, neuteunak ureuëng nyoe, neuteunak ureuëng jéh. Peue teuma nyang seuleusai ngon droe teumeunak? Nyang na desya gob-gob gara-gara droe teumeunak. Pane nyoe meunan ku cara peuseuleusaikan masalah. Kon meunan, walaupun geutanyoe ka brigén teuh. Kalau kamu bisa bersabar di saat engkau punya masa dan kuasa untuk marah, kita masih diam, maka IQ-mu lebih tinggi daripada orang lain. Ka di ateueh kadar kebiasaan. Tanyoe mampu talakukan, tapi han talakukan. Itulah kemuliaan nyang geubri lé Allah. Wa siyasatid dunya biddin, atô nanggroe nyoe deungon aturan agama. Teuh aturan agama, hana brat-brat that pian ku. Geng ka biasa tateupeue. Kan hana agama nyoe meutamah. Seumbahyang ureuëng beujeulaih, ureuëng beuna akhlakul karimah, tapeubeuet ileumé akidah. Kan nyoe sagai. Peumeurintah cuman geuarahkan. Bék geujak bi-bi keuputosan geujak jok-jok péng tok. Kan ka lheueh tapeugah, han seuleusai agama ngon péng. Péng nyoe peureulée, tapi meunyoe péng tok teungku, han tatem jok pikeran ngon teunaga, péng-péng gadôh. Han seuleusai. Seuleusai jih ngon keuikhlasan. Ureuëng-ureuëng awai nyang ka geupeubuet teungku péng geutan, tapi até tiago. Geutanyoe péng kana, nanggroe-nanggroe agama-agama teukarab gadôh. Nyoe dubnoe ka masalah di Aceh. Meunyoe neupreh lom ukeue untuk neupeugét, maté geutanyoe-geutanyoe, nanggroe nyoe, agama nyoe gohlom gét. Meunyoe panyang umu tanyoe geubri lé Allah, mungkin tareumpok ikot pemilu kali nyoe. Tapi, nyang merasakan pemilihan di ateueh hasil ikot tanyoe pemilu, gohlom teuntée geutanyoe. Meuseue lôn, tanggai 27 mantong geubi nyawöng meuseue lé Allah. Geubi teunaga, geubi kuasa bak lôn, lôn beudôh, lôn teubiet bak TPS, lôn jak jok suara. Lôn ka lheueh lôn piléh. Adakah saya meurumpok lôn ék na jaminan? Lôn rumpok kalon ureuëng nyang lôn piléh nyoe meunang meuseue, ataupun ureuëng neupiléh lé droen meunang? Nyang tayakin akan ada kebijakan nyang leubeh, ada keuseulamatan donya dan akhirat, meunang meuseue. Adakah tanyoe tareumpok ngieng keuputosan nyang geujalankan lé ureuëng nyoe? Gohlom teuntée. Nyang pasti, generasi geutanyoe lah nyang akan merasakan hasil pemilihan aduen nyoe ataupun ureuëng syik. Mak ngon yah geujak meumilih. Lheueh geumeumilih, geuwoe bak Allah, geucok pulang lé Allah, lheueh geumeumilih. Maka, meunyoe ureuëng nyang gobnyan piléh ataupun nyang tanyoe piléh jeuet keu pimpinan di nanggroe Aceh nyoe, gét ngon hana gét keubijakan, beutôi hana beutôi aturan nyang geuarahkan lé pimpinan nyang teupiléh, lé calon nyang teupiléh, nyang rasa teungku kon geutanyoe, aneuëk cucoe geutanyoe. Reuloh nanggroe Aceh lheueh trok Beulanda. Andai kata Beulanda hana ijak u Aceh, andai kata Beulanda hana geukeuheundak lé Allah, ijak peureuloh aturan agama nyang na di Aceh, sampai deungon uroe nyoe nyang na di Aceh pesantren. Pendidikan tertua di dunia, leubeh-leubeh dunia Aceh, adalah ileumé pesantren. Trok Beulanda, ineuk peugadôh agama hana cara, iteutlah pesantren, itimbak ulama, ipoh ureuëng beuet. Syahid ureuëng bak geupeutheun agama. Lheueh Beulanda itamong u Aceh, ituka pendidikan deungon rumoh sikula. Han geutem ureuëng Aceh jak bak rumoh sikula. Iboh nan kon sikula lagée maksud awaknyan, pendidikan. Rumoh sikula watée nyan nan SR. Sekolah rakyat. Lam rumoh sikula, beuet Quran, beuet tauhid, beuet fiqah, ikelola lé Belanda. Han ibi peurunoe keu masyarakat Aceh, iancam gurée bak rumoh sikula, bék geupeurunoe teuntang jihad fisabilillah. Meunyoe na gurée nyang dipeucaya jeuet meungajar bak rumoh sikula ata awaknyan peugét, geuajari masyarakat, aneuëk-aneuëk didik teuntang jihad fisabilillah, gohlom seumpat beujihad awaknyoe, eunteuk malam gurée nyoe hana geureumpok ngieng mata uroe lé, maté geuh syahid. Andai kata Belanda, para penjajah agama, tidak hadir menghancurkan aturan agama di Aceh, di Aceh nyang na pendidikan pesantren. Adakah pesantren nyoe mampu menjawab semua masalah? Meunyoe hana mampu, ureuëng Aceh jameun sigohlom na sikula hana geuteuoh peugét kapai. Salah satu kapal perang yang hebat, yang besar, yang lengkap dengan meriam besarnya adalah kapal perang yang dimiliki lé Kerajaan Aceh dan seorang pejuang besar, Laksamana Malahayati, telah menampakkan keberaniannya untuk mendaulatkan agama Allah. Soe peurunoe ureuëng nyan peugét kapai? Soe peurunoe ureuëng nyan peugét meriam? Soe peurunoe ureuëng nyan peugét taktik politik dalam berperang dan menyelamatkan ekonomi yang sebenarnya? Adakah sigohlom na rumoh sikula ataupun jurusan SE meuseu uroe nyoe, sarjana ekonomi, adakah nek-nek tanyoe nyan hana geuteuoh mita péng? Kiban cara hana geuteuoh mita péng? Aceh termasuk salah satu negara yang berkuasa, adikuasa pada waktu itu di masa jayanya. Nyoe kan salah rumoh sikula, Teungku beuh. Ilôn hana kupeusalah rumoh sikula, sabab ilôn na sit kujak sikula. Meunyoe andai kata lôn hana lôn jak sikula, sunggoh lôn hana bisa cit untuk lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Meunyoe lôn beungéh keu rumoh sikula, maka ilôn ka kubeungéh keu yah droe ku. Yah lôn almarhum peugawée ku, ureuëng peurunoe gob. Keupala sikula yah lôn, teumantong udeb geuh. Hana beungéh teuh, Teungku. Tetapi, uroe nyoe sudah banyak yang hilang di tempat pendidikan geutanyoe. Maka keu thon 2025 nyoe, tameudoa bak Allah, semoga soe nyang tanyoe piléh satu di antara dua, nyang bék dawa-dawa syedara meutuwah, kita saudara. Soe nyang meunang, nyan peumimpin. Nyang talo, beutathée droe teuh tanyoe rakyat, bék jeuet keu peumbangkang dan peungkhianat. Bék jak peugét klub teuh. Bék peugét-peugét droe, ureuëng ciptakan kerusuhan. Kon tanyoe mantong rugoe, Teungku, aneuëk-aneuëk cucoe teupak ai singoh. Karena mereka akan saling benci, saling dendam. Bék. Hana geupeurunoe nyan lé Nabi Muhammad. Hana geupeurunoe nyan lé indatu geutanyoe. Tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng teuoh bi keuhormatan keu gob. Kon tanyoe mantong peureulée dihormat lé gob. Tanyoe juga payah tahormat hak dan di ateueh peundapat nyang ijok lé gob, leubeh-leubeh peundapat ureuëng Islam. Semoga kita akan bisa mengembalikan pendidikan keselamatan dunia dan akhirat yang bisa menyelamatkan dunia akhirat kepada aneuk cucoe geutanyoe lheueh terpilih pemimpin kali nyoe. Insya Allah, di Aceh akan serentak kembali diajari ilmu fardhu ain di bangku-bangku sekolah yang hidayah. Alhamdulillah, pemerintah geuakui ijazah pesantren uroe nyoe dengan judul Ijazah Muadalah yang dikeluarkan oleh pemerintah pusat di atas naungan Menteri Agama. Hana, Teungku, yang dilecehkan, mandum diakui, terupdate dalam pengakuan negara. Peue nyang salah? Maka bék lé tameudawa. Ka hék tanyoe tameudawa, jenuh tanyoe. Masalah han selesai gara-gara panyang that persoalan. Masalah han selesai meunyoe gadoh saling menyalahkan. Taselesai ilée nyang ka jeuet keu masalah, bék lé tameudawa ngon masalah laén. Han sép watée taduek lam donya nyoe, Teungku, gadoh tatanam kebencian antara si A dan si B. Bék jeuet keu geutanyoe, bék jeuet geutanyoe nyoe ureuëng nyang peupaké gob, Teungku, bék. Hai tatanggong jaweueb ngon Allah. Tapi jadikanlah diri kita sebagai pengislah antara orang yang sudah salah dalam pemahaman. Antara kubu A dan kubu B, lôn uroe nyoe Teungku lôn dong bak teungoh. Masalah até lôn. Nyan hana inoe uko droeneuh. Bék na jeungkai-jeungkai pikeran lôn droeneuh. Lôn hana kujeungkai pikeran droeneuh. Peue na sipat-sipat lôn droeneuh. Meumeutée neuh han trok. Ilôn adak na meutée hantom kusipat droeneuh. Pilihan lôn, asoe até lôn.